بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي برحمته عين وقت الطاعات ووسع وقتها كي يؤتى بها على أكمل الحالات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب البريات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على أفضل المخلوقات سيدنا مولانا محمد عين الرحمات، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميقات. أما بعد. المكرمون والمحترمون، معاشر الحبائب والعلماء، محبين، hadirin hadirat, rahimakumullah. Puji syukur senantiasa kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan taufik dan hidayah serta inayahnya, kita malam ini kembali dapat berkumpul, bertemu di majlis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الرابعة والتسعون بعد المئة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-194 dari Al-Hikam, berkata pengarang Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, قيد الطاعة بأعيان الأوقات كي لا يمنعك عنها وجود التسويف، ووسع عليك الوقت كي تبقى حصة الاختيار. Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkaitkan perbuatan-perbuatan taat dengan waktu-waktu yang ditentukan, agar tidak mencegah akan engkau dari taat itu adanya penundaan. Dan Allah meluaskan atas engkau waktunya, agar tinggal bagian untuk memilih. Itulah terjemahnya hikmah yang ke-194 ini. Para muhibbin rahimakumullah. تنقسم الطاعات إلى واجبات ومندوبات. Terbagi perbuatan taat kepada yang wajib dan yang sunat. Apabila tuntutannya kuat sampai diancam, maka itu disebut adalah wajib. Apabila tuntutan dari Allah kepada kita untuk melakukan sesuatu perbuatan, namun tidak disertai dengan ancaman, maka itu adalah sunat. Perbuatan taat tidak lepas dari dua hal itu. Kadang-kadang wajib, kadang-kadang ada yang sunat. أما الواجبات أكثرها مقيدة بأوقات محدودات. Adapun perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah kepada kita itu umumnya dikaitkan dengan waktu-waktu tertentu. Kebanyakan perkara yang wajib itu ada waktu yang khusus. Itu umumnya. Ada pula wajib itu yang tidak punya waktu tertentu. Tapi umumnya yang wajib itu ada waktu tertentu. Kassalawatil mafrudat, seperti sembahyang fardu lima waktu. Itu ada waktu-waktunya. Ditentukan dan dibatasi oleh Allah. Wa saumi Ramadan, puasa Ramadan, itu pun ada waktu tertentu. Wa zakatil fitrah, zakat fitrah, itu ada waktu tertentu. Wa amsaliha, dan seumpamanya lain yang banyak. Wa kadzalikal mandubat, demikian pula perkara-perkara yang sunat, itu banyak dikaitkan pelaksanaannya dengan waktu yang ditentukan. Kasalatil witir, seperti sembahyang witir. Itu waktunya mulai isya sampai subuh. Wadduha, sembahyang duha, itu waktunya mulai terangkat matahari sampai zuhur. Habis zuhur, kadada lagi duha. Wat tahajjud, tahajud waktunya ditentukan mulai bangun dari tidur sampai subuh. Wa tahiyatil masjid. Nah, tahiyatul masjid ada waktu tertentu. Wa amsaliha, dan seumpamanya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Untuk apa Allah mewajibkan perkara-perkara itu kepada kita dengan ketentuan waktu yang terbatas? Dari ini sampai ini, dari ini sampai ini. Nah, salah satu hikmahnya itu adalah kaila tusawwifaha, agar engkau tidak menunda-nundanya. Nah, agar engkau tidak menunda-nunda kewajiban itu. Karena ada batas akhir. Lalu kada bisa ditunda lagi. Kaila tusawwifaha, agar engkau tidak menunda-nunda kewajiban itu. Lianna sya'nan nafsi taswiful amal wa tatwilul amal, karena nafsu ini suka menunda. Nafsu kita ini kecenderungannya suka menunda amal ibadah. Karena bisikan-bisikan dari syaitan bisa, kaina aja ikam baibadah, masih ada waktu. Nah, pada umur sudah 60 nih. Umur sudah 60, parak sudah lawan tanah. Tapi nafsu nih, kaina aja. Kaina aja baamal, kaina aja baibadah, kaina aja nuntut ilmu, ini pekerjaan masih banyak lagi yang diurusi. Itu nafsu. Tabiat nafsu demikian. Wa tatwilul amal, dan nafsu ini selalu memperpanjang angan-angan kita. Nafsu selalu membisiki kepada kita, umur kita masih jauh. Umur kita masih lawas lagi. Kaina aja untuk memperbaiki diri. Kaina aja menjalani jalan yang diridhai Allah. Umur masih panjang. Nah, itu yang dimaksud Allah menentukan waktu-waktu tadi, supaya kita jangan sampai menunda, nah, daripada waktu-waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falau turikat ma'a ikhtiyariha ma tawajjahat qattu ila rabbiha. Jikalau dibiarkan nafsu itu serta pilihannya, tidaklah dia berhadap kepada Tuhannya selama-lamanya. Kalau nafsu ini diberi pilihan, dibiarkan, selama-lamanya kada akan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaina, isuk, isuknya, minggu kaina, bulan kaina, tahun kaina. Selalu demikian. Nah, kalau dibiarkan kita bibas, kada bawaktu. Nah, untuk menghindari itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kewajiban itu dibatasi dengan waktu tadi, supaya jangan ada penundaan-penundaan berbuat sesuatu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Ruwiya, diriwayatkan, anna aktsara siyahi ahlin nar minat taswif. Nah, diriwayatkan bahwa kebanyakan teriakan-teriakan penghuni neraka itu akibat mereka menunda beribadah. Orang yang masuk ke neraka itu umumnya orang yang menunda-nunda ibadah. Akhirnya kada sempat lagi. Mati. Nah, tobat belum sempat, mengqadai yang wajib-wajib belum sempat, membereskan kezaliman-kezaliman kepada orang belum selesai, selalu ditunda-ditunda, mati, masuk neraka. Nah, teriakan penghuni neraka itulah umumnya adalah akibat menunda-nunda itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di dalam hadis disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza asbahta fala tantaziril masa, wa idza amsayta fala tantaziris sabah, wa khudz min hayatika limautik, wa min sihhatika lisaqamik." Ujar Nabi, apabila engkau berada di waktu pagi, di waktu pagi, jangan merasa bahwa umur engkau itu sampai di petang hari. Nah, jangan merasakan bahwa petang hari kita masih hidup. Bila engkau berada di petang hari, janganlah kamu berkeyakinan kamu masih hidup di pagi hari. Nah, supaya apa? Supaya jangan menunda-nunda untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambillah kesempatan waktu hidup ini sebelum mati engkau. Karena waktu hidup inilah waktu amal, waktu beramal. Sedangkan mati itu sesudahnya adalah waktu jaza, waktu pembalasan amal. Kalau sudah mati, kada ada lagi beramal. Istirahat total. Nah, orang mati itu bukan waktu beramal lagi, tapi waktu pembalasan amal. Waktu hidup inilah ada kesempatan beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ambillah kesempatan pada waktu sihat ini untuk masa sakit engkau. Kalau sudah sakit, hanya menyesal. Kada kawa lagi umpat nuntut ilmu. Sudah sebelah batis kada kawa berjalan lagi. Lagi sihat, kada handak menuntut ilmu. Sudah sebelah awak mati, hanyar handak menuntut ilmu. La yanfa, tidak ada gunanya. Jar Tuhan, ikam lagi sihat, mana ada nuntut ilmu, sudah garing hanyar handak. Waktu sihat inilah kesempatan untuk hari sakit. Kalau waktu sihat kita beribadah kepada Allah, sakit lalu kita kada bisa lagi beribadah, tetap dihitung Allah kita sebagai orang yang ahli ibadah. Karena Tuhan tahu waktu sihat orang ini rajin beribadah. Sekarang dia sakit, kada mampu lagi beribadah, tetap pahala ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiap malam ke pengajian, waktu sihat. Tiap malam nuntut ilmu, sekarang sakit. Berabah lagi. Tiap malam tetap ditulis Allah sebagai penuntut ilmu. Nah, coba bayangkan. Selalu ditulis oleh Allah dalam catatan amal kebaikan, dia menuntut ilmu. Karena Allah sudah membuktikan waktu orang ini sihat, selalu nuntut ilmu. Kalau waktu sihat kada menuntut ilmu, sudah sakit hanyar, "Jaka aku sihat, aku mengaji tarus." Lawasnya pang sihat dulu kada sing mengaji-ngajinya. Akan ditaubikh oleh Allah, akan dicela oleh Allah. Nah, walisihhatika, apa, lisaqamika, ambil kesempatan waktu sihat ini untuk masa sakit itu. Kalau sudah sakit, ayu ja kada usah lagi sembahyang berjamaah, kada usah lagi ke Jumat, kada usah lagi nuntut ilmu, sudah sakit. Tapi pahala terus dapat, karena waktu sihat digunakannya untuk yang demikian itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ada ungkapan para salihin, orang-orang dahulu, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah engkau untuk urusan dunia seolah-olah engkau hidup selama-lamanya. Bekerjalah untuk urusan akhirat seolah-olah engkau besok akan mati. Nah, artinya apa? Kalau untuk urusan dunia itu bisa kita tunda. Tunda. Anggaplah kita isuk masih hidup. Anggap minggu depan masih hidup. Anggap tahun depan masih hidup. Kalau yang kita hadapi ini urusan dunia. Tapi kalau untuk urusan akhirat, urusan ibadah, ka'annaka tamutu ghada, besok engkau mati. Ada pekerjaan dunia hari ini kada tuntung, awak asa uyuh, istirahat, isuk masih hidup. Minggu kaina masih hidup. Nang dihadapinya urusan dunia. Nah, tapi kalau urusan akhirat, anggap isuk mati. Supaya jangan menunda ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa wassa'a 'alaikal waqta. Allah meluaskan atas engkau waktu. Jadi, waktu kewajiban yang dibatasi Allah tadi, waktunya luas. Waktu zuhri ilal asar. Sembahyang zuhur walaupun dibatasi oleh Allah waktunya, tapi luas. Zuhur cukup 5 menit, sembahyang zuhur cukup 5 menit, tapi waktunya lebih 2 jam diberi Allah. Handak sembahyang zuhur jam 12.30, handak sembahyang zuhur jam 2, handak sembahyang zuhur jam 3, luas waktunya. Wal asri ilal isfirar. Allah luaskan waktu asar sampai timbulnya cahaya kekuning-kuningan. Handak sambahyang zuhur jam setengah 4, pukul 4, setengah 5, jam 5, luas waktunya. Walaupun zuhur cuma 5 menit, asar 5 menit. Wal maghribi ilal isya, Allah luaskan waktu maghrib sampai isya. Wal isya ila subuh, isya sampai subuh. Wa subhi ila tulu, subuh sampai terbit matahari. Apa gunanya Allah memberikan keluasan waktu itu? Apa hikmahnya Allah memberikan keluasan waktu itu? Liyubqiya 'alaika nasiban minal ikhtiyar, untuk meninggalkan atas engkau bagian dari memilih. Nah, silahkan pilih, jar Tuhan. Handak sembahyang zuhur jam berapa? Tapi ingat, jangan sampai asar. Handak sembahyang asar jam berapa? Tapi ingat, jangan sampai kuning cahaya matahari. Handak sembahyang isya jam berapa? Tapi ingat, jangan sampai orang azan subuh. Sembahyang isya pukul 8, pukul 9, 10, 12 malam, silahkan. Nah, Allah memberikan pilihan kepada kita. Fayumkinuka fi'luha fi awwalil waqti. Mungkin akan engkau melakukan sembahyang ibadah di awal waktu, aw wasatihi, pertengahan waktu, aw akhirih, atau akhir waktu. Nah, lalu kita bisa melaksanakannya. Wa tatamakkanu aidan minal ityan bihi 'alal wajhil akmal minal hudur ma'allahi ta'ala, dan supaya kita kawa, supaya kita mungkin daripada mendatangkan ibadah itu atas cara yang paling sempurna daripada kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua. Kenapa diperluas waktu itu? Supaya kita ada pilihan. Yang kedua, supaya kita bisa melaksanakan ibadah itu dengan cara yang sempurna. Cara yang sempurna. Daripada hadirnya hati bersama Allah di waktu kita beribadah itu. Itu merupakan ruhul ibadah. Kehadiran hati bersama Allah di dalam sembahyang itu ruhnya sembahyang. Orang yang sembahyang tapi hatinya kada hadir kepada Allah, laksana mayit. Laksana mayit. Ada orangnya tapi la yanfa, tidak bermanfaat. Nah, sembahyang tapi tidak ada hadir hati bersama Allah, sembahyangnya la tanfa, tidak ada guna. Tidak ada guna, tidak ada balasan pahala yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, supaya sembahyang itu sempurna, Allah beri waktu yang luas supaya kita bisa memilih waktu apa yang kita bisa hadir hati itu. Para muhibbin rahimakumullah. Ujar Nabi, kalau sudah dihidangkan makanan, hadir waktu sembahyang, makanlah. Makan dulu. Makan. Sudah kanyang, nah, hanyar sembahyang. Kenapa? Supaya jangan mengganggu sembahyang kita. Ini nasi sudah ada, parut lapar, sembahyang, jelas terganggu sembahyang kita. Nah, supaya jangan itu, mulai dengan sembahyang, mulai dengan makan. Makanya ada pertanyaan, mana afdalnya orang buka puasa sampai maghrib langsung sembahyang, kada banginuman dulu, begitu azan maghrib ni sembahyang maghrib. Nah, ini kada afdal. Nah, afdal minum dulu, makan kurma dulu. Nah, hanyar sembahyang maghrib. Waktu maghrib cukup luas untuk melakukan tiga rakaat itu, masih panjang artinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi hudur hati dalam sembahyang bersama Allah itu ruhnya sembahyang. Memang idealnya sembahyang itu satu dilaksanakan di awal waktu. Karena awal waktu ini ridwanullah, keridaan Allah. Yang kedua, sembahyang itu berjamaah. Karena pahala berjamaah ini sama dengan 27 kali sembahyang sendirian. Yang ketiga, tempatnya di masjid. Karena masjid itu adalah Baitullah, rumah Allah. Yang keempat, khusyuk. Kalau sembahyang fardu empat perkara ini ada, sempurna. Sempurna. Di awal waktu, mana berjamaah, mana di masjid, mana khusyuk. Nah, itu cara sembahyang yang paling sempurna. Para muhibbin rahimakumullah. Apabila empat perkara itu bertentangan, yang kita pilih adalah khusyuk. Khusyuk. Sembahyang di awal waktu cuma kada khusyuk. Nah, sembahyang di awal waktu cuma kada khusyuk. Misalnya ibu-ibu sedang bemasak, nah, bemasak. Orang bang zuhur. Nih, amun ini diliatakan nih sembahyang awal waktu, cuma pikiran nih, ini nasi menggurak nih. Nah, ini ngarannya bertentangan antara awal waktu dengan khusyuk. Nah, pilih khusyuk ini. Girisakan dulu masakan tuh, girisakan dulu. Sudah biris, biar sembahyang zuhur pukul 1 kada apa-apa. Nah, supaya khusyuknya itu ada. Sembahyang berjamaah kada khusyuk, ribut di masjid. Kalau di rumah sembahyang khusyuk di rumah, kada usah ke masjid. Nah, kada usah ke masjid. Khusyuk diutamakan. Sembahyang bajamaah, nah, bajamaah kada khusyuk. Tapi kalau sembahyang surangan khusyuk, sembahyang surangan. Sembahyang surangan. Jadi khusyuk ini, hadir hati ini selalu nomor satu. Karena itu juz'us salah al-batin, juzuk sembahyang bagian batin. Kalau jamaah itu juzuk sembahyang bagian zahir. Nah, jadi itulah Allah memberikan kita waktu yang cukup luas supaya kita bisa mendatangkan ibadah, mendatangkan sembahyang dengan jalan yang paling sempurna. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kalau nya bajamaah khusyuk, sembahyang surangan khusyuk, ya baik bajamaah sudah. Atau sembahyang bajamaah kada khusyuk, surangan kada khusyuk jua, baik bajamaah jua. Malaran dapat jamaahnya nitu. Sambahyang di rumah surangan ya kaya itu jua hati. Di masjid ya kaya itu jua. Baik ke masjid, ada pahala jalan ke masjid, ada sembahyang berjamaah. Nah, ini untuk orang-orang yang dalam suluk, untuk orang-orang yang dalam keadaan menjalani satu jalan menuju ma'rifatullah. Itu harus memilih bujur. Kalau sembahyang ke masjid, khusyuknya kurang. Kalau di rumah, mantap. Nah, ambil di rumah. Kalau sembahyang zuhur jam 1, masih kada karuan. Kalau sembahyang zuhur jam setengah 3, nyaman, ambil setengah 3. Nah, itu untuk orang-orang yang menjalani jalan Allah. Selalu memilih kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Imam Asy-Syaikh Zaruq berkata, perluasan waktu yang diberikan Allah untuk melakukan suatu ibadah seperti sembahyang itu ada tiga kelebihan, ada tiga karamat. Allah sudah menentukan zuhur dari matahari ini sampai matahari ke sini. Nah, apa kelebihannya, karamatnya? Satu, supaya kita bersegera. Bersegera. Yang kedua, supaya kita mengintai. Mengintai. Oh, ini hari setengah 12 nih, sudah parak juhur. Nah, mengintai. Mengintai itu berpahala. Berpahala. Bukan sia-sia. Nanti hari, jam 12, parak sudah zuhur. Mengintai itu berpahala sudah. Nah, jakanya Allah kada memberikan waktu yang luas, kada ada intai-intai, jam berapa kah sembahyang? Nah, karena ada batasan, lalu kita ada mengintai. Nah, pahala ada untuk mengintai itu. Kita menunggu-nunggu datangnya Ramadan nih. Rindu dengan Ramadan hati nih. Berpahala nih tuh. Nah, jakanya 12 bulan nih Ramadan samuaan, kada ada ditunggu-tunggu lagi. Kada ada pahala menunggu. Tapi karena Ramadan hanya satu bulan dalam 12, ada istilah menunggu. Nah, menunggu itu ibadah. Menunggu ibadah. Yang ketiga, imaratus sirri. Nah, hati kita jadi makmur jadinya. Nah, kalau kita menunggu ibadah, hati kita bersegera ibadah, itu menunjukkan hati kita sedang makmur. Nah, hati kita makmur, hati kita sihat, hati kita selamat. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, kemudian yang kedua, diluaskannya waktu oleh Allah sembahyang-sembahyang tadi, itu pertama supaya kita jangan merasa sempit. Coba kalau Allah beri waktu maghrib cuma 5 menit habis, wah, sulitnya kita. Waktu zuhur, ya Tuhan, cuma seperapat jam, itu pun sulit sudah. Sulit. Nah, jadi Allah beri luas waktu itu yang pertama supaya kita jangan berada dalam kesulitan untuk beribadah kepada Allah itu. Yang kedua, di situ Allah memberikan kepada kita nisbah untuk memilih. Nah, kita diberi Allah wewenang untuk memilih kapan waktunya sembahyang itu bisa kita laksanakan dengan baik. Nah, di situ. Yang ketiga, di situ ada kelapangan hati dalam beribadah. Nah, dan ada kelapangan hati, kada terburu-buru lagi beribadah karena waktunya masih luas. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah rahasia kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kewajiban-kewajiban itu pada waktu yang ditetapkan, dibatasi dengan batasan, supaya kita jangan menunda, menunda, menunda. Nah, kemudian Allah luaskan waktu kewajiban itu supaya kita ada bisa memilih untuk melaksanakannya dengan cara yang paling sempurna itu. Nah, selanjutnya hikmah yang ke-195, insya Allah Ta'ala. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله حسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك.